Televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djamars 22 di april. Ami ta Angie Dirks y nos ta pasa mesora pa nos titularan di awe. Den Telenoticia awe, mundo ta rindi tributo na Papa Francisco cu a perde e bataya na 88 aña di edad despues di un lucha largo cu su salud. E legado di Papa Francisco ta uno remarcabel. Ademas, Prome Minister a duna inicio n'e proyecto di reforestacion di Spaans Lagoon cu matanan nativo riba Dia Internacional di Planeta Tera. Tambe, Miss Teen Mundial Aruba 2025 ta cla y bon prepara den tur aspecto pa representa Aruba pa e certamen final cu lo tuma lugar na El Salvador den luna di juli. Y den internacional, un avion di Delta Airlines a pega candela Ayera promé ku el a despegá na e aeropuerto internashonal di Orlando, forsando e pasaheronan pa evakuá pa motibu di un kandela den e motor. Nos ta kuminsá mesora ku e promé informe. Nos ta kuminsá i asina ku e notisia ku a kapta mundu henter, e fayesimentu di Papa Francisco. Tabata djaluna mainta 21 di aprel ku mundu a manesé ku notisia tristu na momentu ku Vatikano a konfirmá ku Papa Francisco a fayesé pa motibu di un derame selebral i otro komplikashonnan. E sumo pontífise tabata konfrontando un serie di retonan ku su salud durante añanan. Promé ku a eligí su persona komo Papa di Roma na aña 2013, el a sirbi komo arzobispo na Buenos Aires i a bira kardinal bou di Papa Juan Pablo Segundo. Mundo a konektá ku Papa Francisco desde komienso ku Papa di Roma. Aldrich Werleman ku e detayenan. For di komienso, Papa Francisco a konektá ku tur fielnan na mundu. Bonasera. Un bonochi sempel for di e promé Papa di Amerika, Kardinal Jorge Mario Bergoglio di Argentina. El a sinti su mes semper kómodo entre pober i rikonan. The hungry, the thirsty, the stranger, the naked, the sick, those in prison. Tin biaha e no tabata muchu popular den Vatikano debí na su enfoke liberal den enseñansa apostólika, tambe e reformanan ku tin di aber ku e transparensia finansiero denter di Vatikano i e eskándalo di abuso seksual ku ainda ta un reto pa Iglesia Katóliko. He met with victims, he he expressed heartfelt sorrow, he expressed resolve to get this right. But, you know, most critics, many victims would say that that wasn't matched with a policy follow-through. Desde ku e pandemia di coronavirus a kuminsá for di aña 2020, e imágen di e Papa bendishonando mundu for di e Plasa di San Pedro kompletamente bashí tabata un símbolo di un époka di desolashon. Papa Francisco a boga pa nashonnan na mundu pa vakuná esnan mas pober, miéntras ku su persona a zòrg pa vakuná tur esnan desampará na e Vatikano. For di e komienso dje guera na Ukrania den 2022, e Sumo Pontífise tabata un firme defensor di pas. Papa Francisco a evitá pa kondená presidente Vladimir Putin, pero a apelá públikamente na e presidente di Rusia pa pone un paro na e guera pa amor na su pueblo. Ademas a hasi un yamada similar pa pas durante e konflikto den Medio Oriente, bisando ku e guera entre Israel i Hamas a konvertí den terorismo i ku esaki no ta apsetabel den e mundu di awendia. E mensahe di Papa Francisco semper ta fraternidat. Nos tur ta ruman di otro apesar di e diferensianan. Aldrich Werleman, Telenoticia. E mesora despues di e fayecimento di Papa Francisco, Vaticano a publica e testament cu e ultimo deseo di e pontifice den cual e ta elabora con e lo e desea su entiero. Aldrich Werleman ta tira un bista ariba e testament di Papa Francisco. E E Vaticano a revelá djaluna un testament ku Papa Francisco a traha na yüni di aña 2022, den kual e ta duna instrukshon tokante e lugá i e manera den kual su entiero mester wòrdu hasí. Con profondo dolore devo annunciare la morte del nostro Santo Padre Francesco. E pontífise ku a fayesé djaluna na edat di 88 aña pa motibu di un derame selebral, a pidi den su último boluntat pa su restonan deskansá den Basílika Papal di Santa Maria la Mayor na Roma. Segun e dokumento, Papa Francisco a bisa ku el a dediká su bida henter na Bírgen Maria, pa kual el a opta pa e templo partikular ei den kual e lo deseá di ta den sosiego eterno. El a skirbi den su testamènt, Mi bida i mi ministerio, saserdotal i episkopal, mi a konfi'é semper den e Mama di nos Señor, Maria Santísimo. Mi ta deseá ku mi último biahe terenal kulminá den e santuario mariano aki, na kua mi tabata asistí den orashon na kuminsamentu i na final di kada biahe apostóliko, pa enkargá mi intenshonnan na Mama Inmakulada i gradisié pa su kuido maraviyoso i materno. Asina el a añadí. Den e dokumento tambe e ta pidi pa su restonan deskansá den un lugar diskreto. El a skirbi, E graf mester ta den tera, simpel, sin dekorashon partikular i e úniko inskripshon, Franciscus. Ademas, el a laga instrukshon pa e gastunan di su entiero ser kubrí dor di un benefaktor ku el a nombra di antemano. Diferente di Papa Francisco, for di siglo dies, otro papanan a sigui e tradishon di ser derá den e kripto di e Vatikano, kaminda e graf di San Pedro ta ubiká. Aldrich Warleman, Telenoticia. Mientras tanto, e Vaticano a indica cu e entiero di Papa Francisco lo tuma lugar djasabra 26 di april riba Plaza San Pedro. A proclama nuebe dia di luto y misa pa e sosiego di e alma di e Sumo Pontifice. Awe mainta e resto di Papa Francisco ta reposa den Casa Santa Marta, caminda tuma lugar e ritual den preparacion pa e entiero. Den transcurso di diaranson, lo transporta e curpa di e Papa pa e Basilica di San Pedro pa publica por pa publico por despidi di Papa Francisco. Y nos tin un informacion importante en conexion cu e fayecimento di Papa Francisco. Delegado y vircarionan di cada isla a propone lo siguiente, Djabièrnè awor 12 or di merdia e klok funebre lo resoná den tur misanan di nos diósesis. Tambe diabièrnè 7 or di anochi na Pro Katedral San Francisco lo tin Santo Sakrifisio di Misa pa Deskanso di Alma di Papa Francisco presidí pa Delegado P. Morrison i konselebrá pa tur pastor di Aruba i for di djabièrnè tardi te ku djadumingu anochi pueblo por firma buki di kondolensia na Pro Katedral. Pues tene kuenta ku e informashon aki. Y cambiando di otro noticia, Prome Minister Mike Eman a realisa un bishita na Baby Beach, caminda Cruz Cora a instala un post cu ta cla pa duna prome auxilio den cualkier eventualidad di emergencia. Ademas a haya un recorido rond di e facilidad di Cuerpo Policial a instala den e mesun area pa asina polis tin control caminda cu mas di 1800 hende ta acampando. Hopi importante ku nos presensia aki anan, pasobra durante di siman pasá nos a hasi un apelashon ariba kuerpo polisial, e diferente divishonnan di kuerpo polisial, pero tambe ariba Rode Kruis pa oumentá e vigilansia i kontrol. I awe huntu ku konsehero i sekretaris general di AZ, señor Robert Candelaria, huntu ku parlamentario Otami, nos ta aki nan pa duna apoyo na tantu e pòst di polis, di apa señora Nadal y tambe pa e post di locual ta trata Rode Kruis cu Marla Aquinanan cu henter e team di Rode Kruis. Nos ta sinti cu e yamada cu nos a haci ta haya un forsa adicional pa locual ta trata e cooperacion cu nos ta mira akinan. Mas cu 1800 persona campando na e parti aki di San Nicolas y mañana lo tin un fiesta hopi hopi grandi cu probablemente lo trece miles y miles di persona. Lokual ta hasi e trabou hopi importante. Lokual nos ta mira ta un grupo di institutonan ku a bini huntu, duna un man na otro, traha huntu. Nos por a mira tambe di parti di e restaurant. Nos a gradisí señor Jean Paul Borey ku a pone un fasilidat den su área di restaurant disponibel. pa e parti di e oficina di San Nicolas, un makeshift office di San Nicolas por a opera akinan tambe. Esey ke men cu tin un cooperacion. Tur atencion ta ariba seguridad di nos hendenan, tanto canti lama pero tambe den lama. Nos tin dos UTV cu nos ta patruyando, dus nos ta patruya di Santo Largo bin ariba te na Rogers Beach, Baby Beach y nos tin un otro patruya cu ta haciendo di Baby Beach bay Santana Cacho, nos ta bay Grapefield, Zwart Mangel y bin bek. Dus nos ta core e rutanan ey constant henter dia pa si tin eventualidadnan nos por yuda e hendenan di biaha. Aki nos haya 100 vergunning, unda cu e cantidad total di hende cu ta registra pa campa ta riba 1600 pa 1800. Aparte di esey, nos tin full un preparacion programa hunto cu Rode Kruis Sigur pa garantisa e openbare orde y seguridad di cada un persona cu ta bezig campando. Nos tin un grupo na Santo Largo, nos tin un grupo na Zwart Mangel, Rincon, Grapefield y tambe Santana Cacho y e resto ta na Baby Beach, ta e gran parti, y na Rogers Beach tambe nos tin algun hende campando. Nos tin tur vergunninghouders nan bou di control, nos sa ken nan ta, nos tin un bon comunicacion cu nan, dus tur dia nos tambe tin UTV nan, pick-up nan cu nan ta sali core y interacta cu hende nan tambe wak con a bay, si tur cos ta ok, den kiko nos por sirbi nan, pasobra esey ta juist e idea. E idea ta pa hasi esaki, cu mañan cu Dios ke, ora campamento caba, tur hende ta satisfecho y contento na cas y nada erg no pasa. Bo ripara algo ta bayendo fout, por ta cu persona bandi bo tambe, pidi ayudo, hasi algo, no wak y no bisa nada. Si bo wak algo straño, yuda otro pa nos tur por yega cas back hunto. Un apelacion nos hendenan, ban cuida otro. Esey ta mas cu importante cu tur cos, cuida otro, pasobra ta 1800 hende tin ta campando den parti aki di Aruba y ta unicamente door di coopera cu otro, cu instancianan cu ta akinan, pero tambe cu tur esnan cu ta campando, duna atencion na muchanan, duna atencion na esnan cu a caba di come, no drenta lama, esnan cu tin quebrante di salud, no drenta lama, cuida nos muchanan di drenta lama, si no por landa of vigila nan, ke men tin hopi cos pa nos tene bista riba dje, y p'esey nos presencia awe akinan. Kier pidi un fuerte aplauso pa Rode Kruis, pa polis kinanan, hopi hopi danki. Nos a haña un recorido awor den office di post di San Nicolas di polis, y tambe den e oficina akinan di Rode Kruis, y tambe bo ta mira cu Rode Kruis ta cla pa atende cu pashentnan pa ya heridanan cu nan tin cu atende di biaha. Dus nos ta hopi contento cu locual nos ta mira y nos lo keda den contacto cu tur dos instancia pa mustra cu gobierno t'ey tambe pa apoya e trabou importante aki. Den coordinacion cu Strand Politie, Cruz Cora y Aruba Tourism Security Patrol a intensifica nan presencia y vigilancia for di riba lama, sigurando un proteccion adicional den e periodo di campamento. Nos a caba di reuni cu Strand Politie ariba e trabou cu nan ta haciendo. Nan tin un vigilancia directo di mas di 1100 persona cu ta campando na e momento aki, cuminsando for di Eagle Beach, te despues di West Point bay te Alto Vista, un cantidad grandi di persona ta campando. Y esey ta haci e trabou uno hopi grandi y mañan sigur lo ta un dia hopi hopi mas druk y pa e motibo ey nos ta kinan tambe pa apoya Strand Politie, pero tambe TSP, Special Tourism Patrol cu nos tin, cu ta yuda tambe cu sosten di ATA, pa nos percura tambe pa e control di beachnan, e vigilancia, e seguridad riba beachnan. Nos a haci un apelacion special pa esaki ta uno mas intensivo durante e fin di siman aki y nos ta hañando tur e cooperacion y p'esey nos ta hopi agradecido y p'esey nos a bin tambe pa duna nan apoyo y mi ta kere nos duna nan un aplauso tambe pa nan trabou. E ta algo cu tin biaha nos ta tuma cu no ta mira e trabounan aki pasobra beachnan ta hopi druk, pero meimei di tur e persona riba beach tin e vigilancia aki, tin esnan cu ta dedica tin biaha dianan cu pa otro hende ta dia liber, pero nan t'ey pa duna e vigilancia, pa duna e seguridad. Locual ta hala mi atencion cu ta sumamente positivo ta e animo cu cual Strand Politie ta trahando, pero tambe e cooperacion cu tin diferente institutonan cu ta bini hunto na momento di haci e trabou aki. Pero awe nos a focus hopi riba Openbare orde en veiligheid ta algo ku ta kai bou di Algemene Zaken i ta un tema ku ta tin hopi serka di mi kurason, siguridat di nos hendenan riba kaminda, riba beach, den lamá i unda ku mi por aportá ku un bos tambe komo Prome Minister di Aruba ta unda bo ke pone tòg e peso pa nos komunidat tambe mira ku ta huntu nos tin ku hasi esaki i ta sali un bos direkto for di gobièrnu hasiendo un apelashon tambe na nos komunidat pa nos kuida otro i pa nos ta ei pa otro. Minister di Finansa, Asunto Economico y Sector Primario, señor Geoffrey Wever, a biaha pa Washington, Merca, pa atende varios reunionnan importante cu diferente instancianan manera IMF, diferente rating agencies, banconan y World Bank. E mandatario a duna e siguiente declaracion prome cu el a borda pa vuelo pa Merca. Momento aki saliendo pa un biahe di trabou pa Washington, kaminda ku ta bai atendé pa promé biaha komo Minister di Finansas e Spring Meetingsnan. Ta keda un biahe importante, ta reunionnan importante ku diferente institutonan importante manera IMF, diferente rating agenciesnan, bankonan, World Bank i e meta di e biahe ta pa pa wak tur e programanan ku e institutonan aki ta ofresé Aruba ku por yuda nos ku asistensia tékniko. Hiba reunionnan ku diferente bankonan ku ta ku ta presta Aruba plaka, e rating agenciesnan pa sigurá nan ku ekonomia di Aruba ta stabil i skucha tambe den diálogo ku diferente di profeshonalnan na Washington kiko e ya e perspektivanan ekonómiko global ta i ya purba di di traha aliansanan stratégiko. Ta promé biaha ku mi ta partisipá den e ròl komo Minister di Finansas na e reunionnan aki di IMF. Dus mi ta mi ta kontentu ku mi tin oportunidat pa hasi esaki pa Aruba. E timing ta perfekto, ta nèt na inisio di nos gobernashon i ta yuda nos e ora ku e planning pa e resto di aña. Un nobo mi biaha aki ta tambe ku Ya, pa hopi tempu Departamento di Asuntunan Ekonómiko no tabata akompañá, bo pone, e delegashon, pero mirando ku den e gobernashon aktual di kabinete avp Futuro nos a skohe pa kombiná e kartera di Finansas i e kartera di Ekonomia. E biahe aki tin representantenan di Departamento di Finansas di Aruba, di Directie Financiën, pero tambe direktora di Departamento di Asuntunan Ekonómiko tambe ta kompañá mi den e biahe aki. Pa asina di dos instituto importante, dos departamento importante di Aruba pa finansas y economia tambe ta presente y nos busca e mihor sinergia tambe entre e dos e dos carteranan aki, mirando cu hopi desaroyo, ban pone desaroyonan financiero ta depende di bo desaroyo economico y naturalmente bo Bo desaroyo finansiero ta impaktá tambe òf bo desaroyo ekonómiko ta impaktá bo desaroyo finansiero. Dus mi ta kere e ta un un bon oportunidat pa na inisio di e gobièrnu aki por inmediatamente bai tambe ku dos departamento ku nos por hasi e biahe aki un biahe hopi fruktífero. Y ora nos bolbe e unico manera cu nos por cuida nos planeta ta usando nos poder. Nos ta conta bo mas un djis y tambe Simposio Heritage History and Healing Aruba's Future a concentra riba herencia y historia di Rancho. Nos ta back aki un rato, keda cu nos. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dot com pa mas informashon. We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget-friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, seitar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente. aportando. Sí, no, Tremendo, no, no? Sí, sí, sí. Sí. I awe ta 55 aña ku ta selebrá Dia di Planeta Tera. Tur aña riba dia 22 di aprel ta un dia pa rekordá nos di e bunitesa inkreibel i e diversidat di bida ku ta rondá nos i e nesesidat urgente pa protehá esaki. E tema di aña aki, Nos Poder, Nos Planeta, ta parse hopi oportuno. E ta e momento pa nos tur uni rond di energia renovabel pa asina nos por triplifiká esaki, e elektrisidat limpi pa aña 2030. Ku e poder aki nos por forma un planeta mas saludabel, mas resiliente pa e siguiente generashonnan. E mundo. Nos dushi kas. Na unda biyones ta biba. Sigur un bunita bista. Un diseño perfecto. Mundu ta djis amazing. Ban cuid'é. I na honor di Dia di Planeta Tera, Prome Minister señor Mike Eman a uni hunto cu Aruba Conservation Foundation, Directie Natuur en Milieu y boluntarionan di Fundacion di Trees for Aruba pa planta mata di mangel blanco den area protegi di Spaans Lagoon y matanan di fofoti na e otro banda di caminda. Hunto ta tuma un paso importante pa yuda restaura y proteha nos naturalesa. Awe un dia hopi hopi special, awe ta Earth Day, dia di nos tera y na e momentonan aki den colaboracion cu boluntarionan hunto cu e director di Parke Nacional Arikok, Señor Tyson Lopez hunto cu señora Anita Arts cu ta di e fundacion pa planta, un fundacion hopi bunita cu ta trahando riba reforestation pa nos replanta Aruba, tambe señor Gisbert Boekhout di Directie Natuur en Milieu y un cantidad di voluntario, specialistanan, personanan dedica na cuida nos medio ambiente. Y awe cu un proyecto special cu nos ta bin duna un reenfuerzo na e parti di vegetacion di nos mangrove. Na e momentonan aki nos ta den e proceso hunto cu e diferente institutonan cu ta trahando hopi duro caba na Aruba ariba e tema di naturalesa. Poco dia pasa mi por a para cu hunto cu señor Ursell Arends, ex minister, contemplando ariba e trabounan cu ta wordo haci pa nos naturalesa y mi tin cu bisa tin hopi tema na Aruba cu tin biaha tin falta di continuidad, pero si nos wak bek ariba desde e momento cu Parke Arikok a wordo poni como Parke Nacional di Aruba tabata un signatura e tempo ey di Henny Eman, mi ruman cu pas descanse, y despues otro gobiernonan a sigui, ke men sa ki ta un tema cu mi ta kere henter Aruba ta bra respecto color politico y asina so nos por bai garantisa cu nos ta bai yega unda nos ke yega. Aruba a perde, segun e raportnan cu nos a bin ta studiando den e dianan aki, 70% di su vegetacion, di su natuurgebied, y esei a bini door di poblacion, door di crecemento, door di urbanisacion, door di hopi construccion, y e momento a yega pa nos cuminsa para e construccionnan ei y pone un enfasis grandi ariba recupera e areanan cu a bai perdi. Y esey ta locual ta e meta tambe cu nos ke anuncia awe riba Earth Day hunto cu e diferente institutonan aki, sigur cu señora Anita cu Ban Planta ya caba ta tumando un bunita iniciativa na Noord, sosteni pa señor Biemans cu nos conoce como un gran amante di nos naturaleza. I asina nos ta bai garantisá ku den e añanan ku ta bini nos ta bai pone un enfoke hopi grandi riba lokual nos ta yama na hulandes herbebossing, reforestation, nos ta bai reemplantá Aruba, nos ta bai krese tur kaminda ku nos mira ku tin posibilidat pa nos trese bèk nos matanan original, nos ta bai enfoká riba esei, pero unda ku nos por planta tambe matanan di fruta, matanan ku ta duna tambe nos komunidat e plaser. E konosementu di kiko tur e teranan di Aruba por produsí, esei tambe nos ta bai enfoká riba dje. Kimen awe un proyekto bunita di prepará trabounan pa asina nos por reforsá nos mangrovenan ku fofoti, matanan di mangrove. Nos a planta un par awe simbolikamente, pero e trabou ta bai bira uno grandi. Nos ta menshonando diferente sifra ku nos ke alkansá i ora nos kaba di sinta nos ta bai wak kiko realmente Nos por logra, pero e ambicion ta grandi pa den e siguiente añanan aki nos haci un trabou hopi hopi grandi di reforestation, herbebossing, replanta Aruba pa asina nos por biba riba un isla mas berde, mas vegetacion pa nos tur por tin e calidad di bida cu nos kier, pero tambe pa pasa esaki pa e siguiente generacion. Aruba, un bon dia di naturalesa, di tera. Awe ta un dia pa contempla, pensa y haci e compromiso tambe pa nos bai cuida nos naturalesa y unda cu nos por recuper'e, ban inverti den esey conhuntamente. Hopi danki, bon dia di tera. Durante fin di siman Stichting Rancho a organisa un simposium titula Heritage, History and Healings Aruba's Future pa cu e celebracion di diescinco aña di aniversario di Rancho. Prome Minister señor Mike Eman a habri e simposio cu un discurso elocuente dedica na herencia y historia di Rancho. Clifford Rosa di Stichting Rancho a comenta cu e simposio aki ta concentra riba tur e logronan te cu awor di e fundacion, como tambe Maria Isabel Cabaracas Aguilar di e fundacion Inspira Arte di La Guajira a participa den e simposium aki y a comenta di ta agradecido pa invitacion y pa mas di dies aña di relacion entre ambos fundacion. The story of Rancho is one part of where we can find the characteristics, the values that we need to discover how we were strong in the past and where we can find again the ingredients to be strong for the future. Go to the Museo Arqueológico. Look at the studies that were made of the burial sites of our indigenous people in Malmok. And what you will find is respect for people. The way our people were buried back then shows how dignified people felt for their ancestors, how respectful they were for their ancestors and for people. Look at the study of Tanki Flip, and you will see how communities work together, how a town was formed, how an infrastructure of Roy with channels were connected by very ingenious forms of infrastructure to create a better quality of life for a small town community of our Indians. Look at the studies of the drawings of our Indians all over Aruba, and you will find a pure reflection of a society that looked at the sky, looked at the stars, looked at the moon, looked at the natural environment, and showed respect for everything that was giving life. So there's so much in our soils, so much in our tradition that we can hold on to create a better future for our island. E symposium djawe ta den nos celebracion di diescinco aña, dus diescinco aña cu Fundacion Rancho a wordo funda, dus dia binti di april, pero nos ta haci awe dia diesnuebe. Y ya, eigenlijk un programa den otro pa nos por wordo concientisa tocante di nos herencia y tocante di nos historia y tambe eigenlijk un sistema con pa nos sigui bay dilanti. Ta reconoce y mi ta aprecia esey tambe pasobra tin biaha bo ta mihor reconoci pafo di bo isla cu den bo isla, pero esey no ta kita afo cu nos sa tambe cu den nos isla nos ta haciendo nos trabou y sin laga afo ya e añanan cu nos tin di relacion nos ta mira desaroyo y nos ta mira esaki tambe como un momento excelente pa reflexiona con nos ta bay sigui bay dilanti pa mucho aña mas tambe. Y manera cu awor bisa, awe meinta, e ta eigenlijk algo cu tin cu keda pa semper. Me siento muy honrada de representar al Departamento de La Guajira en la agenda que se desarrolla en el marco de la celebración de los 15 años de Fundación Rancho, con quien hemos trabajado en cabeza de su presidente Clifford Emilio Rosa, los aliados, su junta directiva, alrededor de la integración entre La Guajira y esta isla. Una integración a la cual hemos apuntado desde la cultura, desde el lingüismo, desde la identidad compartida, la literatura, la oralidad, y que hoy invitamos a que trascienda y se convierta en un proceso en donde esto sea una agenda de los gobiernos, tanto de la isla de Aruba como del departamento de La Guajira y, por supuesto, de nuestro querido país Colombia, que sin duda debe reconocer nuestro hermanamiento, las relaciones que han sido tan fluidas y tan prósperas en el pasado y que de alguna forma han marcado nuestra sociedad con una huella indeleble. Hoy poder acompañar a Clifford, a la Junta Directiva de Rancho, ver el apoyo de ustedes, los medios de comunicación, es también reconocer que juntos podemos llegar mucho más lejos que si lo hacemos solos. Mas aki un rato, Miss Teen Mundial Aruba 2025 ta cla pa participa na e certamen final na El Salvador. Tambe Chocolate ta organisando un recorido riba brommer pa Dia di Rey. Nos ta back mesora, keda na mes. Do you also find putting on shoes awkward? Do it like me. Put them on easily without using your hands. It's like an invisible shoehorn helping you step right into the shoe. You don't even have to bend down. Just slide your foot in and you're done. Try it. Skechers Slip. Hands free. Nos ta muchanan ku ta krese sabí, nos tin nos kaha di tesoro na Banco di Caribe. Sorry, pa siña nos kon pa nos spar, tra tras par, pa yega na tur kos. Asina nos por yuda na kas, la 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 la. I tur hende ta kontentu, la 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 la. Tesorito ta master, Banco di Caribe. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba, para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6:30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7:30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Crack the science of stronger hair. New Fructis with keratin, protein, or biotin in reloaded systems. Up to 72 hours frizz control, 48 hours definition, or 72 hours thicker looking hair. New Fructis by Garnier, naturally. Recientemente a corona e siguiente Miss Teen Mundial 2025, cu a keda den nomber di Jenny Winkler, cu lo representa Aruba na El Salvador den luna di juli. Nos di Telenoticia ta presente na coronacion y a entrevista Jenny pa asina haya un poco mas riba e preparacion pa e certamen. Anochi ta un anochi sumamente bunita pa mi, pasobra un trayectoria nobo tambe cuminsa, den sentido cu mi tambe representa Aruba afo na El Salvador, den concurso di Miss Teen Mundial, cual esaki ta awor directa di Francisco Cortés. Mi ta saliendo rumbo pa El Salvador den juli. Mi ta spera di por conta cu boso apoyo, pues esaki tambe ta un experiencia nobo pa mi y sigur mi lo haci mi maximo esfuerso pa asina trece e corona cas. Preparacion a cuminsa desde e momento cu mi a wordo corona. como Miss Youth Aruba 2024. Esaki a tuma lugar dia 12 di juli. Dus manera cu mi a wordo corona, ya caba preparacion a cuminsa, no solamente di parti di vestuario, accesorio, pero tambe di parti fisico y mentalmente. Y pa asina aki mi por representa Aruba y demostra El Salvador, tambe full mundo, kico nos Aruba tin pa ofrece. Well, mi kier cuminsa na gradici Papa Robs di duna mi e bunita oportunidad di carga un corona sumamente importante. Tambe na Alan, cu ta e persona cu ta haciendo mi cabey pa mi keda espectacular. Y tambe e persona atras di e bunita make-up nan cu mi ta luci tur evento cu mi ta bay na Jetta Pierre. Pero sigur na mi mayornan, cu ta para tur tur mi tras, y tambe mi famia y mi amigonan cu ta yudando mi haci esaki uno posibel. Y diadomingo proximo, esta 27 di april, ta Dia di Rey na Aruba, hopi hende ta celebra esaki cu varios actividad di famia. Choco Legends BC ta organisando un recorido riba e dia aki pa recauda fondo pa yuda famia den necesidad. Den un conferencia di prensa, presidente y tesorero di Choco Legends ta elabora na unda e recorido aki lo cuminsa y tambe kico tur lo ta duna na esnan cu ta participa. Nos ride tambe ta consisti di dos fecha, dia 25, diabierna, tambe ta nos inschrijving. Aki na mes na Chubato Beer, di 7 or pa 10 or di anochi. Inscripcion tambe ta 75 florin pa persona. Inscripcion ta consisti di un tas, un t-shirt, nos pen di nos ride, e pakete di coy bebe, breakfast y tambe un di nos opener nan hopi gusta. Dia 27 nos tambe sali, nos tambe meet 5:45 na Lighthouse, Paro Blanco, di mainta, pa nos sali 6:15 rumbo pa San Nicolas. Nos ta pidi pa tur hende ta please ta na tempo, solo no ta bay ariba nos, dus nos mester ta sali en punto 6:15. Aki no ta diferente, nos ta haci mesun cos, nos tin revenue nos ta gana, nos ta comparti cu un grupo di necesidad di nos comunidad. Anto, esey ta cay di un programa Un Pasco Diferente. Esaki ta pa focus riba famia nan, cu necesidad. Anto, pa nos bay un programa di un pakete cu ta consisti di parcialmente cuminda y regalitos di mucha pa na experiencia di Pasco di fin di aña fica mas alegre cu pasa na conoce. Anto, nos kier invita bo tur pa forma parti di esaki, bin registra den Biker Communities y hobbyista di motorcycle, bin registra dia 25 di april, cu ta diabierna, bin goza cu nos 27 y por ta dunando un bijdrage tambe pa mundo cu gozo, un bijdrage na nos comunidad. Y aki un rato den internacional conoce un dokter superhéroe na Brasil cu a ricibi un premio na Italia pa un habilidad unico pa calma un mucha prome cu operacion. Tambe investigacion ta sigui kico por a causa e candela riba Delta Airlines riba e pista di Aeropuerto Internacional di Orlando. Tur esaki y mas na caminda. Ta bien bunita. Bon dia, Mai. Con ta bay? Bon dia, mi yiu. Con ta bay? Bon. Bon, di con bo so ta cu baby aki den? Si, mi so ta cu ne aki den. Anto kico? No, ho. Nos a bin pa spuit, nos ta cla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai caba, baby y hende grandi, mester keda pafo sigur 2 ora na momento di spuit. Kico bo kiermen? Mi ta bieu anto? No, mi bisa señora so, cu gewoon mai mester keda por lo menos 2 ora pafo. Bin serca mai. Mai, mai, mai por cu ne asina? Ai, si, mi por cu ne. Como mes mi tata por cu ne tempo chikito. Ok, mai, trabou ta cla, pero core cu ta aki 2 ora mai nan por bay paden bek, no prome. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Bayo nos falta, nos ta back. Santa Rosa ta informa. Conoce un poco di nos productor local y kico tur ta wordo produci. 23 di april pa shetor di anochi a traves di Canal 13 Telearuba. Ready to claim what's yours? Aruba Bank Walk and Run 2025. Dianan 19, 20, 21 y 22 di mei. Your goal? Own your victory. Registracion ta habri online dia 1 di mei pa 6 or di atardi. Busca bo pakete entrando 5 di mei na Ibis Oranjestad pa solamente 25 florin. Cuater dia, cuater ruta, un total di 20 kilometer. Own your victory with Aruba Bank Walk and Run 2025. This is not a procedure. It's just a hardworking cream. Revitalift Triple Power with Pro Retinol, Hyaluronic Acid, and Vitamin C visibly reduces wrinkles, firms, and brightens skin in one week. Ladies, it's time to ask for more. Revitalift Triple Power by L'Oreal Paris. Y den nos segmento internacional, FAA ta investigando e motibo di con avion di aerolínea Delta tabata na candela na Aeropuerto Internacional di Orlando. E sucedido aki a pone tur e pasaheronan mester a evacua urgentemente, segun autoridadnan no tabatin ningun herido. Y un dokter na Brazil a ricibi premio na Italia debi na su manera di con e ta calma e mucha prome cu e mester a opera. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. The flames seen by passengers inside Orlando International Airport. This is how it looked from inside Delta Flight 1213 Monday morning. I was shocked at first. I was like, no way this is happening. Carter Schwab and his brother Graham. I see a big, like, orange gulf of flame. Heading back to Atlanta with their family. I was in my seat or whatever, watching the safety video come across the screen. And I look up, and all of a sudden, like, everyone's looking around, and I look out the window. There's this burst of flame. Minutes later, more than 280 passengers on board were told to get off the plane. Finally, we get the evacuate, evacuate, evacuate order. Doors pop open, slides come down. They open all sides of the window or the emergency exit doors. Everyone trying to find the closest exit. And we were close to the back, so we go out the we try to go out the back one, and the slide didn't actually inflate off of the back one, so we all had to rush back up front and get off the middle middle slide. An eventful end to a week that was already filled with a lot of adrenaline. Coming from Universal, I thought it was a whole nother ride again. La idea de fantasear a los pequeños pacientes provino de Leandro Brandao Guimarães, un otorrinolaringólogo de Divinópolis en el estado de Minas Gerais. Su objetivo ha sido claro, reducir la ansiedad de los niños en el difícil momento previo a los procedimientos médicos. Estos niños han encontrado la valentía de superhéroes para enfrentar un entorno que a menudo puede resultar intimidante. Antes de dedicarse a tratar enfermedades, este médico se enfoca en curar el miedo, convirtiéndolo en sonrisas. El pasillo que conduce al quirófano se transforma en un emocionante camino hacia una gran aventura. Según Guimarães, todo comenzó cuando le ofreció a una niña un disfraz para que pudieran jugar. Le explicó que iba a desobstruir su nariz y realizar una magia divertida, lo que ayudó a que ella no temiera acostarse, evitando así cualquier trauma previo. Su enfoque fue reconocido por una asociación italiana y el doctor fue galardonado por su tratamiento humanizado hacia los pacientes. Él no lo esperaba, fue un momento muy emocionante, ya que esto dio visibilidad a una idea sencilla, pero que ha transformado la forma en que se cuida a los niños en el ámbito médico. Luca Gurgel se sometió a una cirugía de oído. Al ser preguntado si tenía miedo, respondió que no porque Batman no teme a nada. Al final, el doctor Leandro recibe como recompensa dibujos y cartas de agradecimiento. Doutor Leandro, obrigado por cuidar tão bem de mim durante a Felicitaciones al héroe de los mini héroes por una misión cumplida más. Reportó desde Brasil Dan Sister para Telearuba. Y televidente esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi te otro biaha.